Este pequeño dispositivo inalámbrico fue diseñado para mantener a raya los ronquidos y mejorar tu salud. Según los expertos, lo único que tienes que hacer para que tu pareja deje de roncar es darle un empujón suave. Pero levantarte todo el tiempo a hacerlo no te deja dormir bien. Ahora, ya no tendrás que preocuparte por eso. El Smart Nora lo hará por ti. Este increíble dispositivo puede escuchar los ronquidos leves y mover suavemente la almohada para que paren al instante. Usarlo es muy fácil. Solo tienes que colocar el Smart Nora cerca de la cama y la almohadilla debajo de la cabeza. El monitor inalámbrico captará los ronquidos e inmediatamente activará una mini bomba que inflará la almohadilla y terminará con los molestos ruidos. Y lo mejor es que todo esto sucede sin despertar a la persona que ronca o a su pareja. Sus creadores actualmente están recaudando fondos en Kickstarter, pero esperan lanzar el dispositivo muy pronto.